Shalom. Teˇ g'aˇ le le dawˇ sha gaˇ sha cawˬ piˇ-oˆ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha leh te g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ meˍ ha pa 23 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Oˉ k'oˍ pui ve liꞈ ka naˉ ve 19 ka naˉ 18, Oˉ k'oˍ pui ve liꞈ 19 ka naˉ 18. Chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ nawˬ maˇ g'a te hk'awꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ leh chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ ve, miˬguiˬ ve raˍzaˍvaˍ awˬ lawn ngaˬ hui g'a henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ chi a shu yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon a shaꞈ tanˇ leh kanˉ te taˍ ve, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ chi a shu yawˇ ve chaw ceuˬ awˬ pon awˬ g'uˇ suhˍ lo huˉ yeˬ leh kanˉ te taˍ ve pa taw, yawˇ hui teˇ hpaˍ chi chaw ca leuˉ maˇ g'a leh, yawˇ hui htaꞈ hero le, caˬ cheuˬ ponˬ lonˉ naˉ la k'o, caˬ cheuˬ ponˬ lonˉ cheuˬ jaˇ ve, uiˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ awˬ to maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui ve awˬ meh yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui g'a shiˍ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui awˬ pon yawˇ hui a shaꞈ maˇ te. Chaw ceuˬ awˬ pon mvuhˇmiˬ awˬ pon yawˇ hui a shaꞈ te leh kanˉ te taˍ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ hk'aw lo Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Martin Luther King Junior tehꞈ meh ve, chi cawˬ shaˍ lonˉ kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ teˇ k'o 26 hk'awꞈ ceh ve awˬ yanˇ kaꞈ dawˇ teuˆ tehꞈ k'oˆ ve le, PhD, Paragu bawehˆ g'a-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇ chaw hpu chaw naˆ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve chi mehˉ k'ai g'a tuˬ awˬ pon yawˇ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh kanˉ te taˍ ve, ngaˬ zuhꞈ maˆ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ naˉ, I have a dream, ngaˬ zuhꞈ maˆ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi k'o, yaˇ teˇ hpaˍ leh chaw hpu chaw naˆ teˇ geh liꞈ guiˇ tuˬ ve, teˇ geh liꞈ henˇ tuˬ ve, awˬ shaˍ naˆ ve pa taw suhˉ jehˬ kuiˬ hk'aw lo fuiˍ laˇ ve, kaˇ ciˇ kuiˬ hk'aw lo fuiˍ pehˍ laˇ ve maˇ cawˬ leh, chaw teˇ g'aˇ le le awˬ shaˍ naˆ ve hpu ve htaꞈ cuˇ leh fuiˍ pehˍ ve maˇ cawˬ leh, teˇ geh g'a chehˇ tuˬ ve awˬ nyi teˇ nyi cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ dawˇ mawˬ leh te taˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na yawˇ coˇ caˇ leh te taˍ ve chaw ceuˬ awˬ pon chaw naˆ kaꞈ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hpehꞈ la tuˬ, awˬ leh meuˇ yawˇ a shu bawˆ pehˍ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ maˇ cawˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve awˬ meh yaꞈ nyi hk'a gaˬ cawˬ leh, yaꞈ nyi awˬ Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ, chaw naˆ mvuhˇmiˬ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw hpu chaw naˆ k'oˆ ve chaw fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve, ciˉ ciˉ cawˬ kaꞈ ca te maˇ hpehꞈ le chi, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ chaw hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve a hkaw-anˬ htaꞈ g'a taˍ peuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Liꞈ hpu hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, a shu yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon, a shu yawˇ ve chaw ceuˬ awˬ pon a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ kanˉ te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ. Chaw shehˆ awˇ g'aˇ cawˬ le, leuˆ yuˬ-a ve. Awˬ lawn teˇ g'aˇ k'o Moˉseˍ hpehꞈ ve yoˬ. Moˉseˍ Heˍbrehˇ chaw hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ chehˇ ve Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ. Yawˇ Hpaˍrawˇ hawˉ yehˬ hk'aw lo chehˇ leh jawˇmawˇ yaˇ miˇ ve yaˇ paˍ te ve naˉ. Yawˇ kaꞈ Hpaˍrawˇ k'oˆ ve jawˇmawˇ hpehꞈ la tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ Heˍbrehˇ chaw hpehꞈ ve k'o chi yawˇ shiˍ ve. Awˬ lawn k'o, awˬ e ve cuˉ a yawˇ dawˬ leh uiˍ la ve. Liꞈ henˇ ve awˬ yanˇ teˇ k'o, 40 hk'awꞈ teˇ k'o hawˉ yehˬ hk'aw chehˇ leh henˇ k'o, ngaˬ Heˍbrehˇ chaw k'oˆ ve a shiˍ ve pa taw, a shu yawˇ chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ leh ponˬ piˇ gaˇ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve. Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ g'aˇ Heˍbrehˇ chaw teˇ g'aˇ yaꞈ daꞈ chehˇ ve mawˬ leh, Eˇjiˇtuꞈ chaw htaꞈ yawˇ chuˬ hpehˇ leh suh ve. K'oˆ gaˇ ve chaw ceuˬ awˬ pon nyi ma oˇ hk'e cawˬ ve. Chi pa taw yawˇ ve chaw ceuˬ chi ve pa taw haꞈ ve nyi ma cawˬ pa taw g'a hpaw-e ve. G'uiˬsha k'awꞈ kuˬ-a ve teˇ yanˇ, yawˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ chi ti Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shu ceuˬ te ve k'awꞈ ponˬ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha leuˆ yuˬ piˇ htaˇ, yawˇ a shaꞈ 10 hk'awꞈ gaˬ-oˬ. Hk'e kaꞈ yawˇ te k'ai taˍ ve yoˬ. A shaꞈ 120 hk'awꞈ suh ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ yawˇ ve chaw ceuˬ, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ pon yawˇ hk'a dehꞈ huˉ yeˬ leh kanˉ te taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Moˉseˍ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ hoˉ naˬ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ ve Daˍyeˍlaˆ hpehꞈ ve. Shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve g'a hkanˍ ve pa taw, a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a maꞈ lonˉ hpehꞈ ve, jawˇmawˇ shehˆ co-e awˇ co-e hk'a gaˬ kaꞈ yawˇ a maꞈ lonˉ hpehꞈ chehˇ ve, yawˇ ve chaw ceuˬ awˬ pon yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ bon lawˬ chehˇ ve, caˇ tuˬ ce chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve, yawˇ ve chaw ceuˬ shu mvuhˇ shu miˬ awˬ hk'aw lo mehˆ hpfuhˇ maˇ g'a i tuˬ awˬ pon yawˇ coˇ caˇ chehˇ ve, yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui chi teˇ hpaˍ kaꞈ jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw a maꞈ hpehꞈ ve mawˉ te faˍ te paˍ teˇ hpaˍ geh chehˇ-a ve pa taw, Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ ve zuhꞈ maˆ chi ve hpeuꞈ maw maˇ g'a piˇ ve pa taw, oˇ ve teˇ hpaˍ geh teˇ geh maˇ g'a tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon, yawˇ hui jehˬ daꞈ leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo, Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ ve zuhꞈ maˆ htaꞈ Daˍyeˍlaˆ hpeuꞈ maw piˇ leh g'a ponˬ tuˬ te taˍ ve k'oˆ gaˇ ve, chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ ve, chaw ceuˬ awˬ pon huˉ yeˬ g'a taˍ ve awˬ hoˉ naˬ kaꞈ Daˍyeˍlaˆ hpehꞈ chehˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Mawˬdaˍkehˇ leh yawˇ ve awˬ nyi ma Iˉsaˍtaˆ, Iˉsaˍtaˆ ve aˉ shuˍ paˍ ve yaˇ paˍ k'oˆ k'o, awˬ viˉ yaˇ awˬ nyi yaˇ yoˬ hteˇ k'oˆ k'o le. Iˉsaˍtaˆ leh Mawˬdaˍkehˇ k'oˆ chi awˬ viˉ yaˇ awˬ nyi yaˇ hpehꞈ ve. K'o, Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ Shuˉsaˍ venˇ lonˉ awˬ hk'aw lo Yuˇdaꞈ chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ Haˍmaˍ tiˇ pehˍ tuˬ gu ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ hui awˬ viˉ awˬ nyi jehˬ daꞈ leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ geh loꞈ-e leh g'a ponˬ tuˬ te taˍ ve yoˬ. Yawˇ ve chaw ceuˬ awˬ pon awˬ viˉ awˬ nyi chi nyiˇ g'aˇ kanˉ hk'a dehꞈ te g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ, chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ ve mawˬ daꞈ kehˬ jawˇmawˇ maˇ Eˇstaˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, shu mvuhˇmiˬ lo g'a chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ Neˍhaˍ miˇ kaꞈ yawˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ ve yawˇ chaw Yeˍruˆsaˍlehnˍ laˇ venˇ paˆ awˬ g'euˆ htaꞈ g'a shiˍ htaˇ, yawˇ ve chaw ceuˬ awˬ pon yawˇ dawˇ haˍ jaˇ ve, yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon yawˇ dawˇ haˍ jaˇ ve, laˇ venˇ maˇ cawˬ ve pa taw hkiˉ kuiˬ faˍ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ. Chi ve laˇ venˇ gu kawˬ tuˬ yawˇ dawˇ haˍ leh bon lawˬ ve, bon lawˬ ve hk'e G'uiˬsha geh bon lawˬ ve hk'e a hkaw anˬ g'a leh, laˇ venˇ htaꞈ ngaˇ chi nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo k'awꞈ gu kawˬ g'a taˍ ve, mvuhˇmiˬ k'awꞈ gu kawˬ tuˬ htaꞈ coˇ caˇ leh te taˍ ve, oˇ hk'e te kuiˬ awˬ hk'aw lo a htoꞈ ma le, yawˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ g'a piˇ ve awˬ chi hk'awꞈ awˬ chi hk'awꞈ, yawˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ paw sha ve hk'a peuˬ kaꞈ kanˉ chi awˬ pon ceh tiˉ yawˇ yehˇ ve, uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon laˇ venˇ kawˬ ve kanˉ htaꞈ yawˇ te taˍ ve. Oˇ kaˉ ve Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, a shu yawˇ ve chaw ceuˬ, a shu yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon kanˉ te taˍ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve lawˬ tehꞈ g'a mawˬ ve. K'o chaw ceuˬ htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ, mvuhˇmiˬ htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hteˇ maˇ cawˬ kaꞈ, oˉ k'oˍ peu ve le 19 ka neˉ 18 awˬ hk'aw lo, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi, nawˬ awˬ to htaꞈ nawˬ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ-oꞈ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chi a htoꞈ ma maˍ laˇ chehˇ le. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ ve chaw ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ g'a haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw chaw ceuˬ htaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ g'a tuˬ awˬ pon awˉ lawˉ peuˬ g'a cawˬ ve teˇ maˬ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ haꞈ ve awˬ hpfuhˇ maˇ teh ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ maˇ g'a, mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ maˇ g'a. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chaw, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ca ve aꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chaw, a shu yawˇ ve chaw ceuˬ awˬ pon a htoꞈ ma te piˇ g'a tuˬ le. Moˉseˍ lehˬ, a shaꞈ i htaˇ kaꞈ taˍ leh Hpaˍrawˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw lo chehˇ leh, cuˇ yiˍ hk'a dehꞈ cawˬ ve, cuˇ yiˍ hk'a dehꞈ henˇ ve, yawˇ cuˇ yiˍ henˇ ve, yawˇ cuˇ yiˍ ca ve chi yawˇ awˬ pon maˇ heˆ, yawˇ ve chaw ceuˬ awˬ pon yawˇ te ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ k'o, cuˇ yiˍ hk'a dehꞈ ca, cuˇ yiˍ hk'a dehꞈ henˇ. Nawˬ cuˇ yiˍ cawˬ leh nawˬ shiˍ leh puiˉ leh awˬ hoˉ g'a te htaˇ, nawˬ ve chaw ceuˬ htaꞈ nawˬ ga piˇ g'a tuˬ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve chaw ceuˬ htaꞈ nawˬ haꞈ k'o, nawˬ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ nawˬ haꞈ k'o, nawˬ awˬ to htaꞈ nawˬ awˬ hpfuhˇ g'a teh ve yoˬ. Cuˇ yiˍ hk'a dehꞈ g'a henˇ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ yawˇ ga piˇ g'a tuˬ, jawˇmawˇ yonˍ tuˬ g'aˇ tuˬ loˍ ve, jawˇmawˇ yonˍ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh kanˉ hk'a dehꞈ te ve, hawˉ yehˬ kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te ve. Chi pa taw Daˍyeˍlaˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ jawˇmawˇ yonˍ g'a ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ ve Yuˇdaꞈ chaw awˬ pon awˬ bon g'a ve. Oˇ ve hk'a shuˍ Mawˬdaˍkehˇ hui, Iˉsaˍtaˆ hui, Neˍhaˍmiˆ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ ve chaw hpehꞈ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le, chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ leh chaw ceuˬ awˬ pon awˬ bon te piˇ g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ hui g'a taˍ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ chi chaw ceuˬ awˬ pon mvuhˇmiˬ awˬ pon hk'a dehꞈ hpehꞈ tcuh piˇ lawˬ ve law. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi a shu yawˇ awˬ pon ca-oˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te g'a tuˬ nawˬ aˬ htoꞈ ma puiˉ cawˇ le, nawˬ aˬ htoꞈ ma shiˍ cawˇ le, nawˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ cawˇ le, nawˬ hpehꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ te ve chi nawˬ awˬ to htaꞈ nawˬ haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ leh, oˇ ve lehˬ nawˬ ve chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ g'a tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve maˇ cawˬ k'o, chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh nawˬ aˬ htoꞈ ma te piˇ g'a tuˬ teˇ chiˉ kaꞈ te piˇ maˇ g'a. Chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ leh awˬ bon te piˇ gaˇ k'o, nawˬ awˬ to htaꞈ nawˬ haꞈ ve oˇ ve k'oˆ ve chaw, nawˬ awˬ pon ca k'oˆ ve maˇ heˆ. Chaw chi ma ma awˬ bon cawˬ ve kanˉ htaꞈ te g'a tuˬ awˬ pon cuˇ yiˍ ca ve, a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ a laˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui lehˬ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ leh awˬ hpfuhˇ teh leh maˇ te luˬ ve awˬ hk'oˆ, chaw shu chaw chi ma awˬ bon cawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh awˬ ceˬ te g'a tuˬ hk'a gaˬ ngaˬ hui shiˍ la puiˉ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ puiˉ htaˇ hehꞈ, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ g'a ve yoˬ k'o, chi teˇ maˬ kaꞈ taˇ le le, nawˬ awˬ to htaꞈ nawˬ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, awˬ lawn peu teˇ k'o a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a haꞈ ve naˉ, peuˬ htaˇ shu htaꞈ g'a haꞈ ve. Chi pa taw a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi yaꞈ sheh awˬ na lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Shu htaꞈ ga piˇ te piˇ awˬ bon piˇ g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ g'a coˇ caˇ ve k'oˆ, g'a shiˍ ve, g'a puiˉ ve, g'a cheuˬ ve k'oˆ, oˇ hk'e htehˇ shu htaꞈ nawˬ haꞈ g'a ve ga g'a ve. Shu htaꞈ haꞈ g'a ga g'a tuˬ, shu htaꞈ nyi bawˬ tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ ve chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ tuˬ awˬ pon, ga g'a tuˬ awˬ pon, awˬ nu ve chaw ceuˬ htaꞈ nyi bawˬ tuˬ caˇ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. A yeˇ uiˍ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le k'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh haꞈ leh cuˇ yiˍ ca ve hk'e le, nawˬ ve chaw ceuˬ htaꞈ nawˬ haꞈ k'o nawˬ shiˍ a ve hk'e nawˬ ve chaw ceuˬ kaꞈ shiˍ piˇ. Nawˬ awˬ to htaꞈ nawˬ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui nawˬ ve chaw ceuˬ htaꞈ nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw haꞈ g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ cawˬ ve hk'e yawˇ kaꞈ cawˬ la piˇ, nawˬ shiˍ ve hk'e yawˇ kaꞈ shiˍ piˇ, nawˬ g'a caˇ ve hk'e yawˇ g'a caˇ piˇ, nawˬ uiˍ la ve hk'e yawˇ g'a uiˍ la piˇ. Oˇ ve awˬ pon nawˬ g'a te tuˬ ve, oˇ hk'e te htaˇ nawˬ awˬ to htaꞈ nawˬ haꞈ ve hk'e shu htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi te g'a ve, shu kaꞈ ngaˬ hk'e le g'a shiˍ piˇ, shu kaꞈ ngaˬ hk'e le g'a caˇ piˇ, shu kaꞈ ngaˬ hk'e le uiˍ la piˇ k'oˆ ve nyi ma cawˬ a laˇ k'o lehˬ, nawˬ awˬ to htaꞈ nawˬ haꞈ ve hk'e shu htaꞈ kaꞈ nawˬ haꞈ peuˬ, haꞈ puiˉ la peuˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ ma teˇ maˬ k'o, A shu yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ tuˬ, a shu yawˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ ve, chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ a, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ ve htaꞈ laˬ ve law le. Chi pa taw awˬ na lo k'oˆ daꞈ la ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to uiˍ la mvuh la tuˬ, cuˇ yiˍ cawˬ la tuˬ, shiˍ la puiˉ la tuˬ, ngaˬ hui a shu yawˇ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ yuˬ mvuh a laˇ ve chaw, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hpehꞈ la ve. Oˇ ve geh teˇ geh ngaˬ hui chaw awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ hk'e te haꞈ g'a ve. Oˇ ve geh teˇ geh ngaˬ hui ve a shu yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ kaꞈ haꞈ g'a leh, ngaˬ hui chehˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve, awˬ hpfuhˇ cawˬ ve, yehˇ g'a ve, awˬ bon cawˬ ve chaw hpehꞈ la g'a ve yoˬ. Chi pa taw mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ ve, chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hk'awꞈ la ve le k'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh haꞈ ve hk'oˆ lo laˬ ve law. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh haꞈ ve k'oˆ ve chaw, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon tiˉ ca ve htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ leh, uiˍ la mvuh la tuˬ, G'uiˬsha a loˍ shiˍ la tuˬ, puiˉ la cheuˬ la tuˬ, g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh g'aˇ hteꞈ henˇ cawˬ leh g'aˇ hteꞈ shiˍ la puiˉ la leh mvuh la ve geh teˇ geh, shu htaꞈ awˬ bon k'awꞈ te piˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ htaꞈ k'oˆ ve law. Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve Moˉseˍ hui, Daˍyeˍlaˆ hui, Mawˇdaꞈkehˇ, Eˇsaˍtaˆ hui, Neˍhaˍmiˆ hui hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, ngaˬ htaꞈ pa taw ngaˬ ve chaw ceuˬ uiˍ la piˇ. Nawˬ ve chaw ceuˬ uiˍ la gaˇ k'o, nawˬ g'a uiˍ la ve awˉ lawˉ peuˬ. Nawˬ ve chaw ceuˬ paw sha gaˇ k'o, nawˬ awˉ lawˉ peuˬ g'a paw sha ve. Nawˬ ve chaw ceuˬ shu law shuˍ la gaˇ k'o, nawˬ awˉ lawˉ peuˬ shu law shuˍ la tuˬ g'a te ve. Chi pa taw hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ chaw a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ ve law. Mvuhˇmiˬ leh chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ ve nyi ma cawˬ la tuˬ, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ ve hk'e, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw, chaw ceuˬ leh mvuhˇmiˬ hk'a gaˬ haꞈ g'a leh awˬ bon cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ g'a te ve yoˬ. Chi ve awˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ awˬ to htaꞈ nawˬ haꞈ ve hk'e, nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Ngaˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha awˬ kanˇ paˆ piˇ a laˇ ve pa taw, chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh, nawˬ htaꞈ pa taw awˬ nu ve chaw hk'a peu-eˬ awˬ bon g'a piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taˍ kaꞈ nawˬ zuhꞈ muiˉ maˇ k'a. Ngaˬ hui hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ leh shiˍ leh ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi a shaꞈ g'a teꞈ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha sheh ponˬ laˇ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, caˍ laˇ taw laˇ ve awˬ bon ngaˬ hui hk'a biˇ g'a taˉ peuˬ. Teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. A nyi haˉ teˇ haˉ kaꞈ gawˬ lehˬ g'a jehˇ taˉ ve hk'e daꞈ ve awˬ nyi suhˉ nawˇ la ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ leh chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ tuˬ awˬ pon a shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ haꞈ tuˬ loˍ ve, uiˍ la tuˬ mvuh la tuˬ cawˬ la paw la sha la tuˬ te tuˬ loˍ ve oˇ hk'e htaˇ, shu htaꞈ haꞈ piˇ leh shu htaꞈ ga piˇ leh mvuhˇmiˬ leh chaw ceuˬ awˬ pon te g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve, chi ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve pa taw, a shu yawˇ awˬ to uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon te g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ ha hpu sheh k'ai leh bon naꞈ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ teˇ nyi ma ngaˬ hui toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ g'a te k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve pa taw, venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ, haiˬ ve htaꞈ maˇ g'a dawˇ heuˆ tuˬ, maˇ mawˬ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ maˇ g'a gaˬ la tuˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui coˇ caˇ leh te ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo naˬ chehˇ ve chaw cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ haˍ dawˇ teuꞈ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a awˬ lawn, yaˇ law duˬ law, hpu law shi law leh kanˉ awˬ lawn nyi ma hk'aw nyiˉ chehˇ ve hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ tehꞈ dawˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ ve htaꞈ shiˍ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ htaˇ, awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuiˬ nyi, ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ geh htaˇ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon htaꞈ g'a leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai htaˇ a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ leh daꞈ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ-oˆ. Yehˬ k'a awˬ pon hk'a dawˇ nyi leh hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ uiˍ la daꞈ la leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ pon k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ g'a mawˬ g'a hpehꞈ la tuˬ ve maˇ shiˍ htawˇ G'uiˬsha shiˍ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ sheh yuˬ laˇ leh awˬ bon cawˬ jaˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ te biˇ g'a taˍ ve awˬ nyi teˇ nyi ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. tuˬ ngaˬ dawˇ law chehˇ ve, ngaˬ co ha lawˬ awˬ hk'aw g'a chehˇ tuˬ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ kuˬ daꞈ tuˬ ve ngaˬ dawˇ law chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ taˍ ve ngaˬ paw mvuh nawˉ mvuh miˬ yoˬ. Mvuh nawˉ mvuh miˬ ngaˬ paw chehˇ kuiˬ, Yeˍsuˆ ngaˬ paw gu taˍ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve, ngaˬ chehˇ tuˬ ngaˬ nyi ma dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ paw gu peuˬ mvuh nawˉ mvuh miˬ ngaˬ paw yoˬ. Yeˍsuˆ geh g'a chehˇ tuˬ ngaˬ dawˇ law chehˇ ve, ngaˬ co ha lawˬ awˬ hk'aw g'a chehˇ tuˬ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ kuˬ daꞈ tuˬ ve ngaˬ dawˇ law chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ taˍ ve ngaˬ paw mvuh nawˉ mvuh miˬ yoˬ. Mvuh nawˉ mvuh miˬ ngaˬ paw chehˇ kuiˬ, Yeˍsuˆ ngaˬ paw gu taˍ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve, ngaˬ chehˇ tuˬ ngaˬ nyi ma dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ paw gu peuˬ